شفيع الأبطاح ومحمد عربي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاح ومحمد عربي. خير من وطئ الثرى المشفع في الورى. خير من وطئ الثرى المشفع في الورى. من به حلت عرى كل عبد مذنب. من به حلت عرى كل عبد مذنب. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاح ومحمد عربي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاح ومحمد عربي. ما له من مشبه فاز أمته به. ما له من مشبه فاز أمته به. من يموت في حبه نال كل المطلب. من يموت في حبه نال كل المطلب. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاح ومحمد عربي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاح ومحمد عربي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاح ومحمد عربي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاح ومحمد عربي. الشفيع الأبطاح ومحمد عربي. نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم صحابة، فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم صحابة، فعسى دعوة مجابة. وعلى sahaba. مرحبا بأهل المصلى وبمن قد حل معنا، وكؤوس الخير تملى للنسابة والقرابة. مرحبا بأهل المصلى وبمن قد حل معنا، وكؤوس الخير تملى للنسابة والقرابة. نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة، والنبي ثم الصحابة، فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة، والنبي ثم الصحابة، فعسى دعوة مجابة. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله. يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله. محمد ابن عبد الله، ويا قارئ كتاب الله. محمد ابن عبد الله، ويا قارئ كتاب الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Yang terhormat Ibu Hajah Andi Bau Dalauleng Bau Masepe, Datu Suppa ke-30 Sultanah Badriah. Yang kami hormati Ibu Hajah Andi Bau Dalawettoeng Fatimah Bau Masepe, Datu Suppa Lolo. Yang kami hormati Bapak Doktorandus Haji Andi Pamadeng Rukka, Mappanyompa Arung Timurung Bone, Ketua Agung Majelis Keturunan Tomanurung Sulawesi Selatan. Yang kami hormati Ibu Andi Bau Sawerigading Addatuang Sawitto. Yang kami hormati keluarga besar Bapak almarhum Haji Andi Dewang, putra-putri Bapak Haji Andi Dewang, keluarga besar almarhumah Jimba Andi Dewang, yang kami hormati keluarga besar almarhum Muhammad Amin Andi Dewang, yang kami hormati keluarga besar Uleng Andi Dewang, yang kami hormati keluarga besar Matuhu Andi Dewang. Selamat datang kami ucapkan kepada Wakil Wali Kota Parepare, Bapak Haji Hermanto P. Yang kami hormati keluarga besar Bapak Arifuddin Andi Dewang, yang kami hormati keluarga besar Sun Dewi Andi Dewang, yang kami hormati keluarga besar Dirwang Andi Dewang, yang kami hormati keluarga besar Andi Herdiwana Andi Dewang. Bapak Ibu hadirin yang sama kami hormati. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang kepada Wakil Wali Kota Parepare, dalam hal ini diwakili oleh, mewakili Wali Kota Parepare, Bapak Haji Hermanto P. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena berkah, rahmat, taufik, dan hidayahnya jualah, sehingga pada siang hari ini kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan untuk hadir di tempat ini. Tak lupa salawat dan salam kita kirimkan kepada junjungan kita, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi dan Rasul yang diutus ke permukaan bumi ini sebagai rahmatan lil alamin. Bapak Ibu hadirin yang sama kami hormati, acara mengenang 35 tahun wafatnya almarhum Haji Andi Dewang, KPN tahun 1950 sampai dengan tahun 1959, Kepala Pemerintahan Negeri Kota Parepare yang juga peletak dasar pembangunan Kota Parepare. Tema dari acara ini, merajuk tali silaturahim, mempererat hubungan antar keluarga, anak, cucu-cucu, dan cici. Bapak Ibu hadirin yang sama kami hormati, mengawali acara pada siang hari ini, mari kita bertafakur sejenak seraya mendengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Muhammad Hilyatul Irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا. ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. وأعتدنا لهم عذاب السعير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bapak Ibu hadirin yang sama kami hormati, selanjutnya kita dengarkan Selayang Pandang Sekapur Sirih, sosok beliau almarhum Haji Andi Dewa, oleh Andi Oddang Opu Tosi Singriu, Opu Matoa Cenrana, Ade Sekapolo Dua Kedatuang Luwu. Dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alena tomalebbikku Datue Hajja Andi Bau Dalauleng, Sultana Siti Badriah, Datu Suppa Toa. Alena tomalebbikku Wakku Datue Andi Bau Fatima Dalawettoing, Datu Suppa Lolo. Alena puakku Andi Syahrir Pattanipo, Adi Tuatta. Alena paimeng tomalebbikku, alena Pattasima. Alena paimeng puakku Datue Adi Tuatta ri Sawitto, Bau Sawarigading, dua mallaibine. Alena puakku Bau Andi Bau Mursid Datu Hasan mallaibine. Alena puakku Pung Bau pole Palanro, wijanna puakku Datu Bata. Alena paimeng tomarajata, tomalebbitta, pemerintah Kota Parepare, dalam hal ini diwakili oleh Wakil Wali Kota. Alena paimeng tomarajata pemerintah Kabupaten Pinrang. Alena paimeng, alena punna gau'e wija sanrimana Petta Haji Andi Dewa. Alena paimeng sining sumpulolo malebbikkeng engkae hadere nennia topa. Maraja parellau dampakku narekko engka aseng ri lallo, de' laing nassabari akurang pangissengenna pabbicarae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sadaqallahul azim. Sukkuru pada to mappuji lao ri sese araja kuasanna Puang Allahu Ta'ala. Puang ulau tungke'e, Puang tengngina duanna natanri padang ri sininna sewwa-sewwanna ritu. Puang parampu-rampu nasaba akuasannai temmakkewiring lao ri sining atanna. Nasaba pada engka tamana hadere ri lalenna iye wettue, de' lainna nassabari pappalalona mua ritu, amma ba'du. Paimeng ritu majeppu iya laoddang to sassunriu. Ri wettu ripakamula nennia riparatarakkana rampe-rampe singareng ri lalenna haul ke-35 almarhum Haji Andi Dewa Makkawaru. Maddiolo uwarellau simang lao ri sese alabbiretta maneng. Enrengnge mattarima kasih lao ri alena punna gau'e, nasaba napabuangennai ale. Sewwa amana lao riakkeng, makkeda-kedang paddampe-rampe matti, insyaallah. Sining to malebbikkeng kalawing atie nasalewangeng ininnawanna ritu. Na ri wettu rilaunakkeng denre maddampe-rampe ri punna gau'e. Nasaba engkana ripuaseng ade' riwawa ri Luwu, naupangoloi papparapa lao riolo cappa ajena puakku, Datue Datu Luwu Haji Andi Marada Makkulau. Aga nakkadana puakku Datue, silahkan diuraikan dan terima kasih serta salam hormat kepada kerabatku, segenap anak dan turunan Petta Haji Andi Dewa beserta segenap keluarga yang hadir. Mohon doanya, semoga saya disembuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kiranya kita pada suatu ketika kita dapat bertemu, bersilaturahim dalam suasana dan kondisi yang lebih baik. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Narisikki naparimeng ure' bicara paddampe-rampe. Tanra passengereng lao ri alena to malebbitta, almarhum Haji Andi Dewa Makkawaru. Tatkala membaca kiat, kiprah, dan perjuangan beliau dalam kurun waktu 28 tahun, yakni sejak tahun 1942 hingga tahun 1970. Niscaya didapatilah sosok profil seorang pamong sejati yang mengikhtiarkan kebaikan bagi orang banyak. Beliau seorang yang gigih membangun suatu tatanan pemerintahan negeri yang bermartabat dan dilandasi siri' na pesse demi mewujudkan kedamaian dan kesejahteraan masyarakat Sulawesi Selatan. Hadirin wal hadirat yang kami muliakan. Bahwasanya beliau Petta Haji Andi Dewa Makkawaru, seorang tokoh ajatappareng yang dilahirkan di Bojo pada tanggal 21 Mei tahun 1920. Beliau memulai karirnya dalam usia yang relatif muda, yakni 21 tahun, sebagai Bestur Menteri di Watampone pada tanggal 1 November tahun 1942. Jabatan ini sesungguhnya sangat tidak mudah diemban oleh beliau. Sebagaimana diketahui bahwa beliau terlahir di tengah-tengah rumpun keluarga yang patriot, sekaligus aristokrat yang senantiasa mengedepankan ketenteraman masyarakatnya. Sementara itu, pada masa itu merupakan situasi dan kondisi sulit yang menyengsarakan rakyat akibat peralihan kekuasaan pemerintah Hindia Belanda dan pendudukan Jepang. Maka demi menjaga ketenteraman dan mewujudkan kesejahteraan masyarakatnya, beliau mesti turun tangan langsung demi memastikan keamanan masyarakat di tengah era yang tak menentu tersebut. Maka inilah yang dimaksud pada petua leluhur orang Bugis bahwasanya, aja mumangingngi sapparengngi deceng-decenna jemma tebbe'mu. Mauno mappalopo waju bekka temmakkasape. Bahwasanya jangan pernah jenuh mengupayakan kebaikan rakyatmu. Meski itu harus dengan cara ibarat mengenakan baju yang kekecilan dengan tanpa merobeknya. Kiat dan perjuangan yang sama pada masa yang sama itu pulalah yang sedang dijalani oleh pemimpin perjuangan Republik Indonesia di tingkat pusat, sebagaimana Insinyur Soekarno, Doktorandus Muhammad Hatta, Sutan Syahrir, dan lainnya. Setelah menunaikan ikhtiar tugasnya selama 2 tahun di Watampone, yakni pada tanggal 31 Juli tahun 1944, Petta Haji Andi Dewa Makkawaru mendapatkan tugas baru sebagai pejabat AIB di Pangkajene Kepulauan. Jabatan inilah yang diembannya hingga memasuki alam kemerdekaan Indonesia, 17 Agustus tahun 1945. Selanjutnya, beliau ikut larut dalam suka duka perjuangan mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia yang pada puncaknya terjadi di Sulawesi Selatan pada tahun 1946 dan menyisakan dinamika yang serba sulit hingga pada tahun-tahun 1950. Sining to malebbikeng hadirin wal hadirat yang kami muliakan. Mengalami dinamika kesejarahan Sulawesi Selatan dan Republik Indonesia dalam kurun tahun 1946 hingga pada tahun 1950 yang penuh bersimbah keringat, darah, dan air mata. Sungguh tidak mudah bagi siapa pun yang mengalaminya pada masa itu, termasuk almarhum Haji Andi Dewa Makkawaru beserta segenap keluarganya. Namun demikian, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menentukan kodarnya. Beliau melewatinya dengan baik serta terus mengabdikan ikhtiar baiknya untuk menjamin ketenteraman dan kesejahteraan masyarakatnya. Kiprah selanjutnya yang beliau jalani pada tahun-tahun selanjutnya tertulis pada surat Gubernur Sulawesi Selatan Ahmad Lamo tertanggal 27 Agustus tahun 1972 yang ditujukan kepada Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia di Jakarta, antara lain dinyatakannya. Bahwa Haji Andi Dewan yang dimaksud salah seorang pamong praja staf kantor gubernur kepala daerah Sulawesi Selatan yang telah beberapa kali diberi jabatan pimpinan, baik administratif maupun operasional dalam pemerintahan yang ringkasnya sebagai berikut. A. Kepala Pemerintahan Negeri Parepare dari tanggal 1 Mei tahun 1950 sampai dengan 1 Desember tahun 1955 dan merangkap Kepala Pemerintahan Negeri Pinrang. B. Kepala Pemerintahan Negeri Parepare dari 1 Oktober tahun 1957 sampai dengan tanggal 1 Agustus tahun 1960. C. Sekretariat Reakor Sulawesi Selatan dari tanggal 1 April tahun 1962 sampai dengan tanggal 1 November tahun 1963. D. Pejabat Bupati Kepala Daerah Barru dari tanggal 16 Februari tahun 1965 sampai dengan 6 Mei tahun 1965. Mohon maaf, dijeda sebentar karena azan. Sining to malebbikeng engkae hadir. Narisikki sipaimeng bicarae. E, Bupati Kepala Daerah Pinrang dari tanggal 6 Mei tahun 1965 sampai dengan tanggal 24 Desember tahun 1968. F, Kepala Inspektorat Bidang Usaha Kantor Gubernur Daerah Sulawesi Selatan dari tanggal 31 Desember tahun 1968 sampai dengan November tahun 1970. G, Kepala Biro Perusahaan Perindustrian pada Kantor Gubernur Kepala Daerah Sulawesi Selatan dari tanggal 12 Agustus tahun 1971 sampai dengan surat ini dibuat. Di samping jabatan tersebut di atas, kepadanya diberikan tugas sebagai Ketua Yayasan Karya Dharma Kokar Mendagri Provinsi Sulawesi Selatan dan pimpinan Palang Merah Indonesia Cabang Daerah Sulawesi Selatan. Selanjutnya, pada surat Gubernur Sulawesi Selatan dinyatakan bahwa Haji Andi Dewan tersebut telah menjalankan tugas dan tanggung jawabnya dengan baik, memiliki keterampilan, kejujuran, prestasi kerja, dan itikad yang positif. Hadirin wal hadirat, sining to malebbikeng yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari uraian kiprah dan prestasi beliau, niscaya mengingatkan kita pada suatu paseng toriolo atau wasiat leluhur bahwasanya narekko engka batela malamung, mapaccing na macinnong, nelle wae, tuttungi ritu pong pammula ammemengenna. Majeppu bakke mana waramparang, tebbakke mana sisi. Nekia bakke mana sisi, tebbakke mana abbatireng. Nasaba risitongenna ritu sipa'e napangampewe mua pompo assaleng. Bahwasanya jika terdapat suatu jejak kaki yang melesak dalam, bersih, dan digenangi air nan jernih, telusuri hingga jejak awal asal muasalnya. Karena sesungguhnya warisan harta benda akan binasa, tapi warisan ketandaan takdir pada jasmani takkan binasa. Namun warisan ketandaan jasmani itu pun akan binasa. Tapi warisan karakter dari keturunan asal muasal takkan binasa. Karena sesungguhnya sifat dan tabiatlah yang memunculkan asal muasal. Maka kemudian timbullah penasaran pada benak saya. Kegiro sitongenna pong abbatirenna Petta Haji Andi Dewang. Hingga dengan hidayah dan inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirnya kami dapati pada Lontara Akkarungeng Luwu, lembar 160. Maka dengan atas kewenangan kami, selaku matoa cenrana Kedatuan Luwu, serta selaku bate-bate saliweng pare ade 12 Kedatuan Luwu, dengan ini diuraikan sebagai berikut. Bismillahirrahmanirrahim. Mawekka ulu, mawampa lila, masenne baba. Aja ko mabusung, rampe-rampe to mario arut to marioloe. Wija patuppu batu, nasekko rumasa. Nasaba engkana mitaroki naripuaseng lontara rimana massossoreng. Naiyana ripallebbang nassabari akkatta madeceng. Namappedeceng ri umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. majeppu. La Rumpang mega to Sappele cenning Luwu, pattama tinroe ri Suppa. Napowawinei We Batari Tungke Daeng Talaga, Sultana Fatimah Datu ri Pattiro, Datu toi ri Tanete, Datu toi ri Mario ri Wawo, Datu toi ri Luwu, 23, pattama tinroe ri Pattiro. Na ana'na, We Tanrileleang Sultana Aisyah Yahyiddin Datu Tanete. Datui ri Mario ri Rawa, Datu toi ri Luwu, maka 24 na maka 26, pattama tinroe ri Soreang, pattallareng matena. Na iyana ripawawina ri La Mappaselli Arung Pattojo, pattama tinroe ri Duninna. Na ana'na, We Tanriabang Daeng Ba Arung Pattojo. Datui ri Watu, pattama tinroe ri Pangkajenne. Na iyana ripasiala La Kasi Daeng Manjarungi, puanna La Tenro Ponggawa Bone. Ana'na La Temmasonga Arumpone, pattama tinroe ri Mallimongeng, nangurusi We Sitti Sapia Arung Letta. Na ana'na We Muanneng na La Tatta Petta Ambarala. Na We Muanneng na ripowawine ri To Sibengngareng Arung Alitta, Petta Mabbola Batue. Na ana'na Petta La Danda na We Mappalewa Arung Alitta. Na Petta La Danda nancajiangngi La Palla pabbicara Sidenreng, nennia topa La Bonga pabbicara ri Pare-Pare. Petta La Palla pabbicara Pare-Pare, cajiangngi Petta La Baju. Na Petta La Bonga lancajiangngi Petta Rellang. Petta La Baju ncajiangngi Petta La Makkawaru. Na iya nallao ri Pare-Pare, napowawinai sappo sisenna ambo'na, iyanaritu Petta Rellang, najajina Haji Andi Dewang. Majeppu, Haji Andi Dewang tamai ritu ri sesena wija anak karung bati to Luwu. Lao ri sininna welarenna. Naripatteppanna paseng pole ri attoriolongnge ri Luwu makkadae, "E sining wija-wijakku, de' sewwa-sewwana Puang Allahu Ta'ala paulle mpeddei apinna wija-wijakku, sangadinna lakkona matopa peddei warana." Bettuanna, sipakainra-inrako, pada onroi warimu, musirui menre tessirui no. Mali siparappe, rebba sipatokkong, malilu sipakainge. Sining to malebbikkeng hadirat, hadirin wal hadirat engkae hadere. Naripaggangkana rampe-rampewe. Mamuare mattampa barakka, manginri pammase, nennia maddarari ininnawa. Nassama mallebba decengnge, mattaratte sitinaja temmappassangadi. Naradde sau kininnawanna pabbanuae. Nasalewangeng ininnawanna to mapparentae ri Pare-Pare, immaggi ri Pinrang. Nasiraga-raga to maloloe, nasawe-sawe bua-buae. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pare-Pare, 24 Mei 2025, Matoa Cenrana, Loddang to Sassunriu. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Andi Oddang Opu to Seseng Riu, Opu Matoa Cenrana, Ade 12 Kedatuang Luwu. Dan selamat datang kami ucapkan kepada Bupati Pinrang, dalam hal ini diwakili oleh Sekretaris Daerah Kabupaten Pinrang, Andi Calo Kerrang, SP, MSi. Baik, Bapak Ibu, hadirin yang sama kami hormati, selanjutnya kita dengarkan sepatah kata dari pihak keluarga. Kepada Bapak Insinyur Sawedi Salehe, dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati, yang mewakili Wali Kota Parepare, yang kami hormati, yang mewakili Bupati Pinrang, hadirin, hadirat yang saya muliakan, yang hadir pada acara 35 tahun Bapak almarhum Haji Andi Dewa. Alhamdulillah, semoga apa yang kita laksanakan pada hari ini mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan beliau dilapangkan kuburnya, diterima amal baiknya, dimasukkan dalam surganya, insya Allah. Almarhum Haji Andi Dewang merupakan pribadi yang sangat kami hormati dan kenang, bukan karena hanya dalam lingkup keluarga, tetapi juga dalam perjalanan sejarah masyarakat Parepare. Beliau pernah mengemban amanah seperti yang tertulis, Kepala Pemerintahan Negeri Kota Parepare dan sebagainya pada tahun 1950 hingga 1959. Dan selama masa pengabdiannya, beliau dikenal sosok pemimpin yang bijaksana, tegas, dan senantiasa mengutamakan kepentingan masyarakat. Pertemuan ini kami adakan sebagai bentuk penghormatan atas jasa-jasa dan nilai-nilai kebaikan yang beliau wariskan. Kami berharap momen ini juga menjadi pengingat bagi kita semua akan pentingnya menjaga tali silaturahim dan meneruskan semangat pengabdian serta kepedulian terhadap sesama. Kami mohon doanya agar beliau di alam kuburnya dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami juga mohon maaf kepada seluruh hadirin, hadirat, bila ada dalam pelaksanaan acara ini yang kurang, kami keluarga besar Haji Andi Dewang memohon maaf yang sebesar-besarnya. Itulah yang saya akan sampaikan mewakili keluarga besar Haji Andi Dewang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang sama kami hormati, selanjutnya kita dengarkan sambutan Bupati Pinrang yang akan disampaikan oleh Sekretaris Daerah Kabupaten Pinrang. Kepada Bapak Andi Calokerang, SP, MSi, dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera buat kita sekalian. Yang sama-sama kita hormati tentunya Pak Wakil Wali Kota Parepare, yang saya hormati Haji Andi Pamadin Rukka, mantan Bupati Barru, yang saya hormati tentunya Bapak Ibu sekalian, keluarga besar Patta Dewang yang hadir pada hari ini, yang sama-sama saya hormati. Pertama-tama, saya mengajak kita semua memanjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Hari ini kita masih diberi kekuatan, kesehatan, dan kesempatan untuk hadir dalam rangka menghadiri acara mengenang wafatnya Petta Dewang yang ke-35 tahun. Saya ingat beliau, Petta Dewang ini, waktu itu saya masih kecil. Saya masih SD kalau saya tidak salah, SD, mungkin SD kelas 1. Almarhum Petta Dewang ini pasti selalu ke rumah. Jadi saya masih ingat beliau sangat disiplin, sangat patuh, sangat rapi, ya. Sopirnya saja kalau datang ke rumah Kalau dia makan pasti pakai garpu, pakai sendok. Dulu padahal waktu dulu itu ya, kalau orang pakai garpu, pakai sendok pasti kita bingung juga. Masih tahun-tahun mungkin ya masih SD saya. Saya sempat bermimpi kepada ingin mengikuti jejak beliau. Alhamdulillah, saya hari ini bisa berdiri karena saya melihat beliau pada waktu itu, mengikuti jejak beliau, almarhum Patalewang. Mudah-mudahan, alhamdulillah, hari ini saya di sini berdiri sebagai sekretaris daerah Kabupaten Pinrang. Terus Bapak Ibu saya hormati, tentunya ya, sebelumnya saya mohon maaf, permohonan maaf Bapak Bupati, hari ini Puang tidak bisa, beliau tidak sempat hadir pada hari ini karena beliau ada acara di Makassar. Kemarin ada Pak Ibu Wapres dalam rangka acara Dekranasda, makanya beliau tadi sih beliau menyampaikan untuk diwakili. Dan mohon maaf saya terlambat juga. Tadi sempat sebelumnya sempat saya olahraga dulu, makanya telepon beliau Pak Bupati saya tidak dengar. Nanti jam 10 baru saya pulang rumah, baru saya lihat, akhirnya saya buru-buru ke sini, tapi ternyata terlambat juga. Nanti jam 12 baru tiba. Tapi sebelumnya mungkin ya, karena saya mewakili beliau, saya izin Bapak Ibu sekalian, Puang semua, untuk membacakan sambutan Bapak Bupati. Sambutan beliau sebagai berikut. Pertama-tama, mari kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat kesehatan dan kesempatan untuk berkumpul dalam acara haul ke-35 tahun almarhum Haji Patalewang. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pembawa rahmat bagi seluruh alam. Kepada keluarga besar almarhum Haji Patalewang yang saya hormati, terima kasih atas undangan yang ini sebagai Bupati Pinrang ketiga periode tahun 1965 1968. Almarhum telah menjadi bagian dari sejarah dan memori masyarakat Pinrang. Keberkaitan acara ini hanya menjadi momen untuk mengenang almarhum, tetapi juga mempererat tali silaturahmi antara keluarga, sahabat, dan masyarakat. Acara haul merupakan tradisi yang sarat makna, di mana kita mengingat kembali kebaikan dan kebersamaan yang pernah dibangun oleh almarhum semasa hidup. Haul bukan sekedar ritual, melainkan wujud kecintaan kita kepada sosok yang telah memberikan warna dalam kehidupan keluarga dan lingkungan sekitar. Kepada seluruh keluarga, saya mengapresiasi upaya dan dedikasi dalam menyelenggarakan acara ini. Kerjasama dan keharmonisan yang terlihat hari ini mencerminkan kekuatan tali persaudaraan yang harus terus dipupuk. Semoga semangat kebersamaan ini dapat menjadi contoh bagi generasi mendatang. Saya berharap melalui acara ini kita semua dapat mengambil hikmah dan energi positif untuk terus berkontribusi dalam membangun kehidupan yang lebih baik. Mari kita jadikan momen ini sebagai pengingat akan pentingnya saling mendukung dan menjaga keutuhan baik di lingkungan keluarga hingga bermasyarakat. Sebelum mengakhiri, saya ucapkan terima kasih kepada keluarga, panitia, dan semua pihak yang telah bekerja keras mensukseskan acara ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala meridhoi segala ikhtiar kita dan melimpahkan ketenangan bagi almarhum. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih kami ucapkan kepada Sekretaris Daerah Kabupaten Pinrang, Bapak Andi Calokerang, SP, MSi. Baik Bapak Ibu, hadirin yang sama kami hormati, selanjutnya kita simak dengan penuh perhatian sambutan Wali Kota Parepare yang akan disampaikan oleh Wakil Wali Kota Parepare. Kepada Bapak Haji Hermanto P, dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati Bapak Bupati Kabupaten Pinrang, dalam hal ini diwakili Bapak Sekretaris Daerah Kabupaten Pinrang. Selamat datang Bapak di Kota Parepare, kota cinta Habibie Ainun, ya. Yang sama saya hormati Bapak Asisten 2, Bapak Camat Ujung, dan yang saya hormati, yang sama-sama kita banggakan, putra dan putri almarhum Haji Andi Dewang. Tadi sempat saya baca-baca di baliho, delapan orang, ya, betul, Bu? Ya. Yang dua sudah mendahului, sisa tinggal enam. Ya. Yang sama kita hormati Datu Suppa, Bapak Andi Daraulang Bau Massepe beserta keluarga besar. Yang sama saya hormati Datu Sawitto, Bau Sawerigading beserta keluarga besar. Bapak Ibu, mohon maaf yang tidak sempat saya sebutkan namanya satu persatu, dan terkhusus kepada keluarga besar Bapak almarhum Haji Andi Dewang, ada putra-putri, cucu, cicit mungkin yang sempat hadir pada siang hari ini. Izin Bapak Ibu, sebelum saya membacakan secara lengkap sambutan Bapak Wali Kota, penyampaian permohonan maaf dari Bapak Wali Kota yang tidak sempat hadir pada kegiatan ini, berhubung beliau masih berada di Kota Makassar, dan penyampaian beliau pula tadi, salam hormat, salam hangat buat kita semua. Pertama-tama, puji syukur, alhamdulillah, kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena atas limpahan rahmat, hidayah, dan karunia-Nya, sehingga kita semua dapat berkumpul di tempat ini. Salawat dan salam semoga tercurah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta seluruh keluarga, para sahabat, serta para pengikut beliau, dan insya Allah termasuk kita yang hadir di tempat ini. Acara ini adalah mengenang sosok almarhum Haji Andi Dewang. Hal ini guna mengenang kepribadian beliau semasa hidupnya. Andi Dewang adalah seorang politikus yang lahir di Bojo. Ia menempuh pendidikan pada zaman pendudukan Jepang. Beliau kemudian melanjutkan pendidikan di Baitul Solpleding, Gedung Mulo di Jalan Jenderal Sudirman Makassar, yang sekarang menjadi kantor Dinas Pariwisata Provinsi Sulawesi Selatan. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, kita berkumpul di sini merupakan ajang silaturahmi keluarga besar Bapak almarhum Haji Andi Dewang guna mengenang kepribadian beliau dan dijadikan teladan bagi kita semua. Bapak almarhum Haji Andi Dewang, nama ini sangat akrab di telinga warga Kota Parepare. Almarhum Haji Andi Dewang lahir di Bojo, di mana pada saat itu masih masuk wilayah Kota Parepare. Nama almarhum Haji Andi Dewang sendiri diabadikan sebagai nama jalan di wilayah Sumpang Minangae. Hingga saat ini, dan literatur dan informasi bahwa Bapak Haji Andi Dewang pada tahun 1950 hingga Desember tahun 1955 pernah menjabat sebagai kepala pemerintahan negeri di Kota Parepare. Lalu kemudian di tahun 1957 hingga tahun 1959. Olehnya itu, pada kesempatan ini bisa kita membuka kembali lembaran profil beliau. Setidaknya ada kenangan, ada pencerahan sejarah, dan ada yang lebih penting, semangat untuk tidak menyia-nyiakan perjuangan beliau semasa memimpin Kota Parepare. Banyak hal yang telah dilakukan oleh Bapak almarhum Haji Andi Dewang untuk kebaikan Kota Parepare pada zamannya. Dalam berbagai kesempatan, baik formal maupun informal, beliau selalu memaparkan ide-ide cemerlang demi Kota Parepare. Salah satunya, perintis Jalan Jenderal Sudirman yang sebelumnya namanya Jalan Harapan. Kita patut memberikan apresiasi kepada beliau karena komitmennya membangun Kota Parepare. Banyak hal perlu digarisbawahi ketika mengenang kepemimpinan Bapak almarhum Haji Andi Dewang sebagai kepala pemerintahan negeri di Kota Parepare. Para tokoh, mantan pejabat, wartawan, dan orang-orang yang pernah dekat dengan beliau tentu memiliki catatan masing-masing. Dan beliau patut disebut sebagai Bapak Pembangunan Kota Parepare. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, semoga almarhum Haji Andi Dewang tenang, terang, dan luas di alam kuburnya, serta dijadikan kuburnya taman dari taman-taman surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Demikian sambutan yang dapat saya sampaikan ini. Semoga bermanfaat, serta semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat, karunia, dan jalan yang mudah dalam upaya menjalankan roda pembangunan untuk menuju Kota Parepare menjadi kota terbaik, sejahtera, dan maju. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wali Kota Parepare, Haji Tasming Hamid, Sarjana Ekonomi, Magister Hukum. Terima kasih. Bapak Ibu hadirin yang sama kami hormati, sebagai ungkapan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga acara ini mendapat berkah dan ridho di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu kami mengajak Bapak Ibu menundukkan kepala dan hati sejenak, seraya berdoa bersama untuk anak arwah almarhum Haji Andi Dewang dan keselamatan keluarga serta para hadirin yang hadir di tempat ini. Doa bersama ini akan dipimpin oleh Dr. KM Hizbul Rauf, SHI, MPDI. Dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang kami muliakan, untuk berkahnya acara kita pada siang hari ini, sekaligus kita mendoakan arwah almarhum Petta Haji Andi Dewang, sekaligus kita mendoakan para anak-anak beliau. Semoga senantiasa diberikan umur panjang, sehat lahir batin, tentunya diluaskan rezekinya, simata massiddi-siddi, sehingga alena arwah tomatoatta Petta Haji Andi Dewang, insyaallah tennangngi ri kuburkenna, insyaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه، خصوصا إلى روح Haji Andi Dewa Makawar. اللهم أنزل في القبور من نور والرحمة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحش والمنكر. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. آمين، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bapak Ibu hadirin yang sama kami hormati, demikian tadi seluruh rangkaian acara mengenang 35 tahun wafatnya almarhum Haji Andi Dewa bin Haji Andi Makkawaru, KPM tahun 1950 sampai dengan 1959, Kepala Pemerintahan Negeri Kota Parepare yang juga peletak dasar pembangunan Kota Parepare. Selanjutnya kami mengajak Bapak Ibu untuk beristirahat bersama. Terima kasih atas perhatian dan kebersamaannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimohon kepada Bapak Wakil Wali Kota Parepare, Sekretaris Daerah Kabupaten Pinrang, Bapak Asisten Camat Ujung dan pejabat lainnya dimohon untuk foto bersama kepada keluarga besar Bapak Haji Andi Dewan bin Haji Andi Makkawaru. Allah Karim, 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 Rahman Rahim, Rahim, Rahim. قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم. الله كريم، الله كريم. بشرة رحلة حادينا، حمل الإسلام لنا دينا، فالسلام الله على الهادي، والكون يردد آمينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا، فسلام الله على الهادي، والكون يردد آمينا. رحل الصديق عن الدار في صحبة خير الأبرار. رحل الصديق عن الدار في صحبة خير